Fylduð þið einhverja steina? Nóður að þeim hér. Berja stáli eða málmi á. Sennilega nærðu næst að koma hér að berja þá. Nei, sem ekki. Nei, þetta er... Skemmtileg þessi. Já, þessi fallið. Mjög. Strákarnir myndu missa sig hérna. Sérstaklega yngri, hann horfur alla steinu og skoðuna og... Ég ætla að taka nokkra steina með mér heim. Og öðruvísi steinni inn í honum. Það er svona hvítur steinni inn í honum. Það er brengið hann líka vel. Má ég sjá? Og með hól. Já, já. Svo smá sand á sem er. Klíma á saman. Í laugaskor, sem að það er liskon sem er í. Það byrgjum hann að útskrifaðast að fá þér svona útskrifasteinn, svona lítið og svona fólka. Hann gerði mitt eldi. Það var slíf, allt var rosalega eldi. Þetta er til